Oh, boy. Dat girl a call bout yuh now. Hello? Mi soon come home, man. Mi soon come home. A just some likkle ting mi a deal wid. A some work mi deh right now. Yuh can, yuh hear one likkle noise inna yuh background. A some work mi a deal, a pon di work mi deh, babe. Yeah, man, a pon di work mi deh. Yeah, mi a forward. Mi a forward, man. Right now, mi a forward. Gi mi likkle time. Gi mi bout di next half an hour to an hour. Alright? Alright then. Love yuh too. Oh, boy. Wah yuh see deh now? So yuh nah mek wi do something before wi go? Yuh waan do something? Boy, boy. Boy, boy. Come fi di money and time to rake up di yard. Bwoy, mi tired o. Oi, sis. Come, sis, come in. Wah gwaan? Mi deh yah, man, yuh good? Yeah, man. Yuh know seh mi just over here and mi feel hungry. And one day there no food over here. No food over here. Bwoy, mi have food, yuh know, but Johnny nuh come yet, and yuh know my principle already, yuh know, sis. Mi nah go tek out no food until him come. But memba seh mi a yuh likkle sister, yuh know, yuh haffi deal wid mi so. Yuh see, when yuh have yuh husband, yuh a go understand how it go. But fi now, mi just wait till him come and then mi gi yuh some a mi food. Before dead, mi a dead fi hungry. Yuh nah go dead, man. Yuh nah go dead. Mi a dead, man. Mi hungry. Yuh nah go dead, mi seh, girl. Just wait till him come, nuh, man. Him deh pon him way. Call him and mi call him already and him seh him deh pon him way deh come. Just wait, nuh, man. If mi nuh dead. Yuh nah go dead, man. So weh a deal wid differently? Bwoy, mi seh mi deh. Bwoy, mi nuh know, yuh know, but mi just feel like something nuh right. Wah gwaan? Mi just feel like him just a cheat, but mi nuh waan seh him deh cheat and him nah cheat, girl. Mi nuh know, mi nuh know wah mi go do. Him must, if him a cheat, him woulda act some way. Him a act some way? Him nah really act no way, yuh know, but him a come in late and, yuh know, mi nah really feel di connection. Yuh know, like one time yuh woulda just feel one nice connection. Mi nah feel di connection again. Mi nuh know, mi nuh know. Bwoy, cyaan tell yuh seh him a cheat, yuh know. Mi cyaan tell yuh seh him nah cheat. Yuh haffi go find out fi yuhself. Bwoy, mi nah judge him still, and mi nah go tell yuh seh him a cheat. Bwoy, di time hot, man, no, sir. What's up, babe? I'm there. Sorry mi tek so long. Yuh good? Why yuh smell so? No, wi deh a while ago. Mi hurry fi come, but di bwoy dem a play two ball and so mi go so. And end up sweat up, dat's why I smell so sweat and, yuh know. No, man, yuh nuh smell sweat. Yuh smell like one perfume. And yuh know, wi nuh have di perfume, and mi nuh understand. Oh, shit. No. What? Inna di car now, dat's why mi nuh like, babe. Mi a try seh mi a try save some money, and dat's why mi a work so hard, yuh know. Waan buy one likkle car. Mi inna di taxi now. Di taxi fi carry four or three somebody, or six somebody pon di back seat. So, one likkle girl, mi nuh know weh it come from. Bare makeup, dat's him clothes, look how dirty up. Bare makeup and she a drop asleep pon mi so, and she a rub her, she, her perfume well strong. It affect all of mi sinus. Look how mi eye, mi eye look red? Mi eye look red? Bwoy, mi nuh even know if yuh believe, yuh know. Mi nah go. No, fi real, babe. Mi a tell yuh, mi just, mi cyaan bother. Mi cyaan bother at all. What do yuh know? Mi nuh know. Mi just feel like something a gwaan and mi nuh waan. Yuh know mi nuh waan accuse yuh, But at the end of the day, yuh nah mek mi deh trust yuh again, man. Mi nah lie. Remember seh we haffi trust each other, yuh know. Mi a try trust yuh, yuh know. Mi a try trust yuh, but why? But nuh try, just do it. It just nah work. Come tell yuh, come tell yuh, come tell yuh something, man. This is life, right? And trust come from where trust go, right? So if I tell yuh seh I was kicking football, I was kicking football for real. But the girl weh siddung side a mi, her perfume rub off pon mi. Right? So, listen mi now, it's a girl perfume. Yuh think mi woulda spray a girl perfume pon miself? Well, mi can't put nothing past nobody nowadays, yuh know. No, man, no, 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 no. Old dem deh a work, yuh nuh think bout, yuh know. Yeah. What yuh gotta think bout old day? I want reach back home. Yuh understand mi? Yeah. But, yeah, mi deh feel What yuh bout? Stop mix. Yuh like yuh have 10 different personality one time. Yeah, yuh just so hype. What yuh want? Yuh. Yeah, so go in the shower. Come give yuh some sex. Come, and that yuh want, yuh see, I mix up, yuh know. If yuh want sex. Just come wash mi back and mi wash back fi yuh. Alright, baby. Sister seh Johnny come deh now. Mi can get some more food. Mi a go bathe first with him, man. But mi tell yuh seh mi hungry. Yeah, go on now. Yuh messing up, babes. Get the sister some of the food, man. When mi go do, mi go and start bathe and get myself ready up. And yuh come. 'Cause if yuh nuh go in the shower now, we coulda last 1, 2 hour. Alright. Alright? Alright. Alright, so. Yeah, man, just give her some of the food and she a go by belly. She really hungry too. Give her some food. Alright. Alright? Come on, man. Alright, sister-in-law. Alright. Babes. There's no love like my love. Hello, so mi like when some woman a sweep up dem yard. Yeah, man, so mi haffi do it. And mi put the food pon the table, yuh know. Babe. So mi nah worry. Babe, mi soon get ready for work, yuh know, yeah? Alright, babe, do what yuh do. Alright, so. So what mek yuh nah work? Get yuh fi work, yuh know? Girl, all the time I work here, man. Dem take care of mi good. Yuh nuh see how mi look nice, girl? Dem take care of mi good. Look how last year the maga. Look how yuh now. Yeah, but don't. Like yuh nah see, man, sure. Right now, mi kinda tired, yuh know. So come finish it fi mi now. I want to see when mi grow bigger, so more man take care of mi. Yeah, you will, man, you will. You just need to tight it up so. Alright, so, yes, babe. She outside, I wake up yard. Come on, so. Can talk to you for a minute, you know what I mean? Till she wake up. How that funny phone be? Oh, Mummy, she said good morning to you. Oh, so good morning. Yeah, Mummy, she said good morning. Yeah? Alright, she said good morning. Later, Mummy. Love you too. Alright. So yuh nah go away? I don't know. Or yuh just seh yuh a go go? Yeah, I'm go there now. So I'm go hold a bathe and get this push out. Alright. Alright. Yeah, we all about to make. Oh, your sister finish with the yard? Yeah, man, mi mek she finish it 'cause mi tired, man. And she lazy too, so my time. See which Mummy seh him did a talk. Which Mummy? But what fi Mummy a number nuh save? No, mi nah seh nothing. Mi nah seh nothing at all. Just relax. Mi nah seh nothing. Yeah, girl, don't seh nothing. Probably him had a new number still, so him had a new number. Mi nah seh nothing, man. What? Yeah, man. Wah mi waan ask yuh, sis. When I come from school or anything, yuh see Johnny wid no woman? Or nobody weh look, yuh know, kinda seh man dem a link or so. Why yuh ask dat? Mi nuh know, a while ago mi hear him a talk pon di phone, and when mi come in, him seh a Mummy him deh talk to. But when mi tek up di phone and check, Mummy number nuh save. Mi nuh understand dat. But mi seh probably a one new number him mother have still, so mi nah complain bout him. Sis, no. But yuh know seh a mi sister already. Yuh nuh see him wid no woman or nothing, and mi sis nothing fishy. Yuh know seh mi a tell yuh. Yeah, man, all di time mi love yuh, see mi, oh God, man. Mi tell yuh, man, mi tell yuh, mi nah mek no man mek yuh look like a no clown. Alright. But mi love him still, yuh know. Mi nah lie, mi love him. But something just, as mi deh tell yuh from when, something just nah feel right. Then, yuh see, anytime him a come inna yuh house, set one camera, no way. Put di camera deh so, or yuh can listen weh him a seh. If him a chat to no woman or what. Mi nuh waan do dat, man. Mi nuh waan do dat. Mi nuh waan do dat. So yuh go find out if him a cheat, yes or no? Him nah cheat. Him nah cheat. Him nah cheat. Here I come, Jaja. Unu good? Yeah, man, we good. Alright, so I'll put on my clothes and leave here. Alright, man. Alright, so love you, right? Alright, love you too, man. I woulda give you a kiss, but mi nuh want yuh look yuh sister. See there. Alright, alright. Go on, yeah. Yuh know seh after mi broke out, mi see people a kiss and a so mi start wid dolly house and start things. Alright, babe, one man. Yeah, man, funny though. Funny girl, right now, mi nuh even know what fi think, right? Break on mi a suffer now. No, seh mi have something fi show yuh still. What dat? When yuh reach, yuh see, we a go over inna di bush deh so. A nuh really bush, but past deh a nuh really bush. Mek sure nothing over deh fi bite mi, yuh know. Mi a go out first and yuh come up after, 'cause yuh know mi a go di same time and yuh know people a go run dem mouth and seh certain things, so mi go first and yuh come after. Yeah. Nuh want nobody fi know. Right. My brother-in-law dat deh. A weh him a go? A work mi see dem, and him down inna house wid one another woman a go tell mi sister watch. Before him gwaan a work, him gone round deh so wid woman. Mi off today, so why not come work pon yuh today? A di only time mi come work and lose a money. A all time yuh do? No, like, mi seh mi nuh worry bout lose a money when mi come check yuh all di time. Sorry about that. A wah, but mi deh down deh so, and mi see a man. Mi see a man wid one fat girl. And girl inna one house, and girl inna one house wid di Stop tell mi foolishness, girl, yeah, man. A fi true. Stop tell mi foolishness. Come on, let mi show yuh, a fi true. Mi nah come now. Come on, come on, mi seh stop. Phone and come on. Can't bother wid dem. Come on, a fi true, come on. Can't bother wid dem. Something fi yuh put Yes, put on. No, no. Put dem, put dem on. Watch out. Put dem on. Wait no, wait no, wait no. Cherry, before dem man come out a house. Sure. Wait, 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 wait. Come on. Mi nah come no way now. Come on. But mi can't, man. Yuh see mi. Yuh see mi now, mi can't bother wid di likkle girl, yuh see, man. Mi can't bother when mi a talk to yuh and nuh hear mi. Come on. So mi deh a do down a bush. A plan mi and mi friend dem gone. Girl, but mi couldn't believe seh a him. Come down yah so, down yah so. This a girl yah, man. Come. Mi not even remember weh, but mi know a weh. Mi know a weh still. Jesus, this a girl yah go carry mi inna danger now. Mi nah go, mi a turn back. Come on, mi seh mi a turn back. Yuh can't turn back, yuh a go mek di man. Girl, I can't mind. Take time, man, no mek di man. I can't mind. I can't. I can't. I can't. Come, come. No, wait, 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 wait. Come here, little push. But mi same time, yuh hear mi wait, girl. Yuh nah mek mi drop, yuh know. Mi nah go in. But get, get. I nuh in. A doubles mi a see, I nuh in. A doubles mi a see. Girl, yes, sir, girl. Mi see a doubles. A yuh mad? Go in deh, go defend mi. Go in deh, go beat it to dem. I nuh in, I don't in. Jesus, I'm going there with, I'm going there for you. Mi a rub out mi. I'm going. 'Cause I nuh in. I'm going there. Yuh seh want mi take him stone and bust. Mi a go mi yard, I nuh in. Hold di stone and go in deh, go bust dem head. Come on. Nah do it. Mi seh mi nah, mi nah do it. Come on. Nuh like problem, yuh know. Mi seh, come on. Go. Hello. Good evening. Good evening. Weh Johnny deh? See, mi see him deh, see him deh, mi tell yuh, see him deh. See him deh, mi tell yuh, see him deh. I want one also. You can't just leave them place like this. I'm a cousin. I your cousin. I'm a good, good cousin. No, listen. He's my cousin, okay? And so we are, we are your cousin. Hey, I'm a, I'm your sister deh, you know, mi nuh deh, you know. She's my cousin. Yeah, my sister-in-law. What you want? And yuh just a talk bout yuh, nuh tell mi why yuh woman nice. So yuh woman. Talk bout like yuh in that him. No. Mi see your cousin. I'm a cousin. Mi a come from Plum Tree, and mi see him, and mi see him, and mi see him walk come in and so with the woman, so mi go peep through window. But yuh never ask, yuh never ask her who. But how yuh fi joke up on your cousin? No, yuh nah see good. I cousin. Yuh too lie. Yuh see, yuh inna trouble, yuh know. Yuh inna trouble. So yuh put yuh inna problem over there. We ready, we ready. Anyway, yuh done work, yuh done work. Mi see yuh through So why yuh not buy no shirt? Why yuh not buy no shirt? Look pan, look pan T-shirt. Yuh nuh see mi now deh. Yuh nuh see mi now deh. No, listen now. Mi tell yuh seh a double Z. When dem go your cousin yard, dem sleep your cousin bed. Yuh ain't get lie down inna bed and No, mi nuh lie down. Stop tell lie. Big old mi can hold on a sheet. Sheet can't hold mi. Come on now, babe. Come. Cause later. Alright. Yuh see yuh? Yuh chat too much. Come on. Because your sister mek yuh walk up and down till yuh tired. Mi nuh believe seh your cousin. Hmm? Mi nuh believe seh your cousin. How that one? Mi nuh believe seh your cousin. Why yuh nuh believe seh mi cousin? And yuh come wear your dirty slippers inna mi house. Sorry about that, babe. But yuh know seh mi nuh like the cold concrete. That's why mi tell yuh seh we try get one board house rent, yuh know. Right? Mi nuh believe seh yuh cousin. Mi nuh believe seh yuh cousin. Yuh love confuse. But yuh nuh wear no shirt. Mi nuh understand dat. Yuh know seh mi is a man nuh wear shirt even mi deh a work. A work mi deh a work. A so mi help her sort out. Mi must seh, yuh know. What kind of work yuh coulda did do down deh now? What kind of work? Listen now. Mi a electrician, plumber, and all dem things inna one. So, light deh a gi her some problem, so mi just help sort out it. Fi her light deh a gi her some problem? Yeah, and but yeah, fi her light, so what? She did dark and yuh turn her back on her light? No, no, listen what I seh. Yuh turn on back her light. How much time di current go away yah so, and mi mek current come back? Mi inna JPS. A so mi work. So if I, yuh nuh want yuh family member help yuh out? Yeah, but Yes, so there's no but inna it. Mi cyaan seh no. Yuh cyaan seh jealous and insecure bout mi, yuh know, 'cause a mi and yuh deh. So yuh haffi understand. But mi hear yuh a talk pon yuh phone. Yuh right? And di number never save. And yuh seh yuh mother. Oh, yuh mother number nuh save. A nuh mi call my mother, yuh know. And my mother did call mi. Then why yuh number nuh save and a yuh mother? But listen now, no. It's not my mother phone. I never tell yuh seh mother phone, but it's my mother call mi. But it's never her phone. But mi always a top up her phone with credit. Yes, but still, mi nuh know wrong fi her phone. Yuh know seh dem people don't understand phone. So, old people don't understand phone. A true dat. So, mi nuh seh wah wid him phone, so mi go check him phone and fix it fi him, but too much things. So yuh a phone, no, yuh a phone fixer too? No, mi nah fix mother. Mi nah, mi go fix it. No, yuh just seh yuh a go check pon it. Yeah, mi go try mek somebody fix it. No, mi go fix it. Babe, yuh know seh mi love yuh, right? Yuh know seh mi married to yuh, right? Yeah. So, mi nuh want yuh mash up what we have. Yuh know what I mean? If yuh mash up it, how we go get married? But mi sister seh she see yuh. Yuh sister? Yeah. Cyaan see good. But mi even deh climb up pon di wall and mi see yuh. Yeah, because mi just done fix di current and mi siddung pon di bed. So, and I talk to mi sister bout some family issues. I seh, "Yo, Ray," I seh, "Tay." Yeah, mi phone a ring deh. Mi waan come look at who a call yuh. Oh, look like yuh stop him. How about charge deh? Like a torment, yuh know. How yuh want? Mi nuh torment, man. Yuh torment. Mi don't torment. Look how yuh sweat around the Alright, babe, mi a go pon di road go deal wid some business, yuh know. Mi nah tek long, man. Less than 1 hour. Yuh know, probably less than 1 hour. Yeah, but I go deal wid some business, mi have likkle bills to pay, yuh know, di internet bill and, yuh know, di Wi-Fi, di light and dem ting dem, man. Mi a go deal wid some. Alright, alright, so, alright, tek yuh time, man. No rush, man. Yuh know, mi want yuh stop pon di road and check fi one likkle tablet case. Tell dem seh yuh want a 7-inch tablet case, right? And ask how much it. Yuh know what I mean? But Yeah. Mi want di specific type. Let mi show yuh mi have in deh. It kinda weird. So a nuh di normal one, a di unusual one mi want. Yeah. Alright, so check and see how much it is. If yuh can find a place weh have it, how much it is. Alright. Alright. So yuh good fi stay here by yuhself? Yeah, mi not know. No, I come wid mi. Mi tired, bro. Mi waan tek a day off, man. Mi just feel tired, so mi, but more mi a deh a wait pon yuh, so when yuh done, just come back home. Yeah? Mek sure, yuh know. Yeah, man. Mi nuh waan call yuh and seh, "Oh, mi did have something fi go deal wid." No, mi nah go no free, man. Mi deh a wait pon yuh. Mi nah go nowhere. Yuh sure? Yeah, man. This time I love yuh, yuh know. Yeah. Hurry up and come back. Alright. Mi bathe yuh tonight and massage yuh. Mi buy one bottle a baby oil fi yuh, yuh know. Yeah. One full bottle. Yuh know what? Mi a go pon business and come back. Yuh nah mek mi stop, yuh know. Alright. When yuh come drain out all dem engine now, when man come back now, bwoy, it go rough, yuh know. But she nah forget none. I don't know. So who tell dem di home? Memba seh, yuh know, mi a yuh cousin now, yuh know, so nobody nuh haffi tell mi fi mi know. Mi can just walk come pop up when mi feel like, 'cause yuh a mi cousin, yuh know. And she cyaan seh nothing, yuh understand? Alright. I know mi hot and warm. See if yuh come. So can we do one more round, sir? Mi know yuh have the energy, man. Talk one line. Oh, boy, yuh know the time. Come on, let me see. Oh. A wah dis? No, sir. So, yeah, so cousin, mi can tek a sweep. A wah dis? No, no, no. Get up, get up, get up, get up. No cousin nuh deh yah so. Get up, man. Get up, get up, get up, get up. Get up, mi seh no cousin nuh deh yah so. Mi inna mi cousin bed, wah mi deh inna mi cousin bed? Come talk. Oh, the backside this. No, mi nuh waan talk. Mi nuh waan talk. Let mi go. Mi nuh waan talk. Mi nuh waan talk. Too much talking. A wah this? What's what? Yeah. Yeah, listen now. I know what you think. Yuh see, from mi small, we a do things. Mi cousin fi true. Mi stop think, yuh know, man. Mi a stop, mi a. Mi stop think, mi stop think. Mi stop think, mi can't bother. She a like, no, sir, cousin under sheet. No, no, babe, mi man, cousin under sheet. Man, go a doctor. Mi think sick. Mi have an addiction. Yuh have an addiction for what? Fi the foolishness, mi always a mess up. Sorry. Watch her, she gone. She gone. Sorry, sorry, she gone. Sorry. No, cousin, she gone. So what? Mi can't sit down and have a nice conversation with a cousin. No, no, I'm sorry, yeah? Mi nuh waan hear no sorry. Sorry. Mi tell yuh that yuh sorry now. Mi seh mi shoulda listen to mi sister. Mi seh mi sorry. Mi shoulda listen to mi sister. I'm sorry, babe. I love you, yeah? Mi shoulda listen to mi sister. Love you. Okay, mi can't bother. Mi can't bother. Yuh can't love one person so much and yuh hurt dem. Mi nah do nothing fi hurt yuh. Mi nah do nothing fi hurt yuh. So this nah hurt mi? No, mi nuh want. This nah hurt mi? Mi never plan fi see nothing at all. Oh God, yuh never plan to see mi, eh? No, mi see yuh and yuh cousin. Mi nuh see her come back now, and mi never invite her over here. One thing led to another, and mi nuh know. So a what? Through di sense seh cousin and cousin mek good soup a dat. Cousin and cousin mek good soup. Mi just weak. A soup unu deh a mek. Dumpling, Irish potato, everything inna it. A soup unu a mek. So weh chicken deh? A mi woulda be chicken. Babe, I'm sorry, babe. Mi tell yuh already, yuh know, mi one some, two some, three some, four some, every some, yuh know. So mi nuh understand this. Would you, can you forgive me though? Can you forgive me? Mi nuh know. Mi nuh know. But what if yuh waan marry mi and a do all a dem something yah? How yuh go look when mi ready fi settle down inna mi church and so? No, a nuh nothing plan. A nothing plan. Never plan this. It's not nothing plan. It's just, mi nuh know how mi get myself caught in a situation. And the more mi a try fi seh no, 'cause mi a tell her seh no, no, I do nothing. And she just persist. So mi really sorry. Yuh know wah we go do, we move from yah so one a di day dem and go far go live, 'cause we nah see nobody more than me and yuh alone. But yuh go do di same thing. Nobody nah, we nah see nobody more than me and you alone. Mi a go way up inna di hills and nobody nuh deh. A just me and you and di birds and di bees. No, yuh nah go do that every time. Mi a change, mi seh mi go change. Mi a change. Yuh mean it? Yeah, mi a change. I go get yuh ring. We go buy a wedding dress and we go marry. And settle down, mi change. If yuh forgive mi this time, mi marry to yuh. Just forgive me. Yuh sure? Yeah, man. Just forgive mi. And mi marry to yuh. I mean, I want the promises a comfort to a fool business, yuh know. Mi seh, if you forgive me, I will marry to you. Mi a think bout it. Mi a think bout it. Mi a last sweat, no, sir. Mi a think bout it. Yeah, get off mi face. Mi nuh like see yuh a sweat so much. And yuh mek mi a sweat, man. And yuh know mi love yuh already, man. See the Friday next. Yuh can't do that. Yuh know seh yuh nuh fi do that. One last chance mi give yuh. One last chance. All right. All right. Oh, this you. Oh, God. WhatsApp call too, yuh know. Brownie, wonder wah gwaan fi her. Wah gwaan? Brownie, no. Brownie, no. Brownie, wah gwaan? Mi deh yah, yuh know, gyal. Yuh know seh mi nuh really waan bother yuh, but nothing nah too gwaan fi mi up a country, yuh know, mi nuh have nowhere fi stay. Mi wonder if mi coulda come stay wid yuh fi di time being, yuh know, till mi get some start out. Well, mi so glad yuh ask. Mi so glad yuh call mi before yuh leave out. Matter of fact, no space nuh done here. A one likkle room mi catch up inna down here. Yuh hear mi tell yuh? No space at all nuh down here. Right now mi deh yah a suffer. So a weh yuh live? Bredda, mi tell yuh seh one likkle room mi rent. So yuh know A one bed alone can hold inna a room. Right now mi deh yah a suffer. Mi nuh eat from morning. A yuh alone live though? Yeah, but a one likkle room, no space nuh in deh. Yuh nuh hear mi a seh? No problem, man. Once a bed, yuh know, or mi even have to sleep pon di bed, mi can tek it so. Mi nah really bother yuh. Yuh nah go know seh mi did deh. Yeah, but yuh nuh hear mi a seh yuh nah go like down here, Brownie. Down here so nuh convenient fi yuh down here. And mi nuh want yuh come and a sleep pon di floor. Mi nuh like dat. No, man. Yuh see weh mi a come from, like a hell mi a come from, yuh know. So, yuh need to tek any. Yuh know seh it nuh really matter, yuh know, once a room, yuh know. Mi can sleep pon di ground, yuh understand? Brownie, mi and yuh friend for a long time. Mi nuh want yuh come down here come sleep pon di ground. Mi don't like it. And mi even glad seh yuh call mi before yuh leave out. Nuh bother leave out yet, Brownie, yuh know. Don't leave. Brownie. Brownie, but mi nuh want yuh come down here and sleep pon di floor. Hold on deh, somebody a knock. Hold on. Hold on deh, yuh hear? Surprise! Oh my God! Surprise! So mi tell yuh fi nuh leave out yet. So why yuh tell mi seh a one bed in yah? And a who dat? She a mi cousin. She come over because her belly a pain her. She just waan tek a likkle short nap. Oh, so yuh cousin. So how yuh tell mi seh a one likkle bed inna yuh house? A dat mi waan know now. Yes, a one likkle, see one likkle bed deh. Dat deh bed deh different. But mi never tell yuh no lie. See likkle bed deh, Brownie. Yuh can see it, don't. Alright, dat good, man. So when yuh cousin a go weh, mi sleep pon di bed. Mek mi tek out mi bag dem. No, mi can't put dem inna yuh closet. Yeah, man, mek yuhself home. When yuh cousin wake up, mi can meet her. Yeah, man, yeah, man. When she come back, mi tired now. Yeah, man. Get a likkle. Yuh can just sit and just pon di bed. Alright, come back to yuh, man. Yuh bed feel nice though. But watch yuh toes, man, like, yuh bed big enough, man. Yeah, man. It big enough fi sure, man. Mi nuh sleep bad again, so yuh nah go know seh mi deh yah. Oh, God. Sit with us. Brownie, weh yuh a do? Weh yuh a do, Brownie? Eh? Look, yuh have di door wide open, light on, di fan on. Eh? Yuh even lef di shower on inna di bathroom, Brownie, yuh know. And how ting yuh deh in yah a dwell down inna bed pon phone? Yuh nuh waan work, Brownie? Matter of fact, get up outta yuh bed and walk, see if yuh can look work. Come now, get up, get up, get up. So, mi can't deal wid mi, so yuh know seh it's a rough time mi a go through right now. But anyways, weh yuh a seh a true still, yuh know, lock off di fan because kinda get cold still. But mi a go look one work, man. Tomorrow morning, first ting mi a do a put on mi clothes and go look a work, yuh see mi? 'Cause mi waan mek some money, yuh know. About time mi start mek some money fi true, yuh see mi? So thanks fi remind mi. Mi need fi look a work. Mi so glad yuh interested fi look work by tomorrow. Anyways, yuh want something fi eat? Yeah, man. Yuh know seh dat woulda do mi good right now, 'cause mi kinda hungry, 'cause mi lie down whole day deh pon di phone and di phone, like, yuh know seh dem phone yah, if yuh deh pon dem whole day, come like seh dem mek yuh hungry. Yuh can go look bout some mac and cheese fi mi, or maybe one tin a sardine, yuh know seh mi woulda tek some nice drinks too. Mi nuh know if yuh coulda fry two plantain fi mi too. Yuh see yuh chest high, yuh not working, eh? But if a kinda mi a cook, a yuh a cook. So get up and go cook. And a one meat yuh fi look bout. Don't look bout three different meat inna one day. 'Cause yuh see mi, a mi alone a provide. And mi kinda low pon cash right now. So one meat yuh fi look bout per day. No three and four meat per day, dat nah go work yah so, Brownie, yuh know. Alright then, mi a go look bout something, but yuh haffi come help mi, yuh haffi come wash up di plate dem, yuh see mi? 'Cause back kinda nuh so strong again. Come on. But mi seh nah parenting, dat a least yuh can do brownie, yuh know. A fi yuh house and mi a yuh guest. Come on. Yuh have to come through carelessness, yuh know. Mi nuh even want her done, yuh know, 'cause mi know her lowly style already. But it gone already. Yuh can't do nothing. Bwoy. How are yuh, friend? Yuh know seh mi have some bad news. What? Yuh have bad news? Well, yuh know seh mi have some good news. But tell mi bad news first. Yuh know seh mi just lose mi job. 'Cause dem seh dem find somebody else. Yuh know seh today mi find one job. Well, dat good then. Yes, girl, mi get one nice good work inna one clothes store. A one clothes store mi deh work inna too, yuh know. A one clothes store mi deh work inna too, yuh know. This very surprising because a one clothes store mi deh work inna too. Plus, mi nuh know wah happen, yuh know. Di boss out tell mi seh him have a replacement fi mi. So, him just pay mi a likkle money, and mi deh work fi dem fi a good while. Dem just gi mi one likkle money pon it. Well, mi feel bad fi yuh, girl. But soon Monday morning, bright and early, mi a mek sure seh mi go a mi work and mi nah mek mi boss seh him have no replacement fi mi. Mi a try mi best, do everything fi mi boss, yuh hear? Well, that's nice too. Yuh can help provide. And worse so yuh eat nuff again. A best thing seh yuh find work. Plus, yuh find di job inna di right time too, right as mi lose mi job, yuh find a work. That's very nice. Well, yuh nuh have to worry bout mi now, girl, because mi get job now. Yuh know seh mi big bag a grocery dem a come in, yuh know. Mi big tin a milk so, mi big cornflakes, mi big sardine and big bully beef, but and mi long plantain dem, and big slice nice a bread. Hey, when mi mek mi breakfast a morning time, yuh mouth a go drain more water. Remember, mi mouth a go drain more water. Oh, so yuh a go provide mi extra mi fi eat out deh too? Yeah man, yuh can get a likkle taste, mi mean seh. A likkle taste, and yuh deh yah, when mi deh yah, mi pack mi fridge a food. Yuh a cook three meat inna one day, and dis yuh a come pon seh now. Don't worry, mi got yuh back, girl. Yuh nuh see mi come from country and mi did a suffer, and mi go come down yah so now a live wid yuh, and mi a get fatter and a live good life. Mi got yuh back, man. Mi got yuh back. Bwoy, yuh know seh mi a go on deh so, girl, 'cause mi forget seh mi did lef something a bake inna di oven. Mi hope yuh nuh have no problem if mi a use yuh gas. It like it deh pon di last lap, yuh know. Mi soon come though. So dat di girl deh, mi waan yuh fire her. Nuh tell her di reason why mi cyaan fire her, yuh know. But mi waan inna yuh business and yuh fi inna fi mi too, yuh hear? So, yes. Burn him! Stop, hold on. Stop. Mi waan talk to yuh, girl. Come on. Yuh know seh yuh can't wait just come out a Naya boss. Naya boss? Mi nuh know dat. How mi fi know dat? Yes, a Naya boss. Nuh one man weh work a clothes store. Yeah. Well, a Naya boss. Well, mi nuh know seh a Naya boss, yuh know, but him gi mi one work. But nuh tell Naya because mi nuh waan she feel no way, yuh understand? Because mi nuh waan she feel seh or nothing. Yuh know how it go already. Mi nah go tell Naya, man. So, Alright, a weh yuh a come from, though? Up di road mi a come from, so mi a walk go down a yard now. Alright. Alright. Naya, what happen? Yeah, it's up as you can see. Other day mi call yuh and tell yuh fi come check mi, yuh nuh come check mi. But wah yuh need fi all a day deh? So wait, yuh seh yuh nuh left no food fi mi? Girl, mi tell yuh something. Mi find one man and like him have money. But yuh know wah mi a go do? Mi go scam him and share money fi mi and yuh. Plus, dat nuh sound too bad. Plus, right now, mi a go tell yuh honest truth. Mi lose mi job, yuh know. Plus, mi best friend come down yah and she and her long goat and mi a nuh friend. Because, look pon dis. Tell mi if mi wrong, look pon dis. She nuh provide yah. She a So wait deh, a weh yuh man a carry yuh go? Him just a go knock yuh and carry yuh come back? No, bro. No, Browning, yuh mind too smart, yuh. Just a go pon a likkle date. But anyways, mi wash mi face, so come back. A who dat? Good evening. Good evening. A who yuh? Again. A who yuh? Mi a Naya boyfriend, man. Mi come fi see mi wife. Oh, sorry, mi a call Naya. Alright. Naya! Oi. Girl, di man out deh so. Di man out deh so. Oh, tell him come, tell him seh mi a come. Mi have him come inna house come siddung. Yuh can come in. Okay. Yeah, mi lock back. Oh, yuh can come in. Yeah, mi lock back di door. Yeah. So, a weh yuh come from? Oh, a weh yuh come from? Yuh know seh a Spanish Town mi come from, though. Well, mi name Golden, but a Browning everybody call mi still. So, mi seh yuh drive or nothing? Well, yuh know seh fi tell yuh di truth, di car a fi mi bredda, yuh see mi, but mi can drive it anytime mi want. Mi nuh get mine as yet, yuh see mi. Oh. Well, Naya lucky fi have a boyfriend like yuh still. Yuh handsome and ting. Yuh nah cheat pon her though? Nah, man. Oh. But hope yuh nuh plan fi cheat pon her, 'cause a mi good, good friend like dat. See? Hi. Thanks for waiting for me so long. Ready now? Mm-hmm. Alright, so nice meeting you, yeah? Alright, we go. Alright. So, later, yeah? Yeah, man. Keep di place clean till mi come back. Come on. Jesus Christ, mi nuh know seh a dat deh kinda contract deh. Yuh nuh know fi read before yuh sign. Mi didn't know. Do not, nuh do mi nothing, please. Alright. Wah yuh want mi fi do now? More back him, di more yuh do, more yuh find di money. Yuh see, anyway yuh haffi find it, just find it, yuh see mi? 'Cause yuh friend round deh now, everything deh pon yuh. So just mek mi boss get him 1.5 million, yuh hear? Remember, yuh know. Alright, sir, mi a go mek yuh get di money. Please don't do mi nothing. Mek di money reach mi, yuh hear? Yes. Alright. Clock a tick, yuh know. Alright. Jesus Christ, mi cyaan go tan yah. Mi go pack up mi sitten dem. By morning, mi haffi go lef out a dis place yah. What a wicked gyal. Eh? Come mi think seh everything a go good. Jesus. Babes. Good night. Thanks for coming see mi such urgent. Anyways, mi inna one big trouble. What kinda? Wah yuh a seh now? What kinda trouble? Talk to mi. Babes, mi owe somebody 1.5 million. Mek mi ask yuh a question. Mi rich? Mi rich? Eh? Mi nuh know, but yuh a drive car, babes. Dat nuh mean seh mi rich. Just listen to mi now. Just a beg yuh, just lend mi it. Mi a gi it back. Listen mi now. Mi nuh have no money and dis ting cyaan work. Because mi woman lef mi because a yuh. A she did a mind mi, yuh know. Mi nah look nobody pickney fi mind dem, yuh know. Mi a look somebody pickney fi mind mi. And mek my woman lef mi. Yuh nuh see a she did a buy mi tings from other day. Now yuh mek all a dem ting deh gone. Wah mi go do now? Matter of fact, mi not even think dis can work between mi and yuh, yuh know. Really? Yeah, because yuh bring problem and destruction inna mi life. So after all wah mi do fi yuh, a so yuh a treat mi now? Yes, yuh is a problem. Because when mi and your friend lef, mi think seh yuh did have more money than her. But yuh easy. So after all, a just mi money yuh did want. But mi broke. Yuh never know seh mi broke. Yuh likkle tings dem weh mi did buy yuh. A just di likkle work weh mi did have mi buy dem gi yuh. Well, listen now. Mi nuh think mi deh pon di same direction weh mi a go. Mi a go different direction and yuh a go different direction. So wah yuh waan do? Leave mi now? Listen now, mi a look somebody daughter fi mind mi and yuh a look 1.5 million dollar, whatever yuh want. So watch now. Come, mek mi help yuh come out. It done. So yuh nuh tell mi seh yuh love mi? Mi nuh have 1.5 million dollar though. Mi know yuh nah go stay so. Go on. Before yuh tell mi, mek mi tell yuh. Go on. Right. No, sir, dis a time a hot heat a kill mi, man. Yuh nuh see hot yet? Look pon dis area. A red dis, yuh know, it draw heat. How to it fan, yuh nah work? Yeah, man. When dem press di back a it, yuh haffi spin it sometime, yuh know. Oh. Like when yuh dead. Heat a kill, man. So, yuh fingernail too long, man. This. Yeah? Oh, T. Di door open, man. Oh. I'm best friend. Yeah? How yuh a do? Wah gwaan, Sienna? Leave di door open, yuh know. Mom, mi a yo, mom, mi a yo. Mom, mi a go pon di road later. But mi a go over here, go bathe and come back. So bye. Look, see, Golden here, dat a mi best friend for a long time, from childhood days. She come down, come and spend a likkle time wid mi, 'cause yuh know seh nothing nah gwaan fi her. She come down here so fi better opportunity. Oh. And Golden meet Tiana, Tiana meet Golden. Nice to meet you, Golden. But anyways, mom, mi a go pon di road later. What time? 6 o'clock. So mi a go over here, go bathe and come back. So we ready by 6 o'clock. Alright then. Alright. Ready by 6 o'clock, yuh know? No, man, mi ready. Alright, later. Yeah, man. Also, who dat is? Hey. A best friend from. A mi best friend from when I did gone up dem time deh. Mi did meet her a couple months after that. Hey, she bring it fi one old man, yuh know, and dash weh belly. 'Cause di old man nuh really have this at di time. So she haffi dash weh belly. I don't want nobody know seh old man him bring it for. Girl, we have nothing to tell about her. Wow, yuh seh dat? Yes, girl. What a dirty girl. Nuh bother follow her and dash no belly when I get pregnant, yuh know. Oh. No, sir. No, sir, mi nah dash yuh no belly after mi nah nothing without no protection. Dat deh gyal deh a waste gyal. Yuh think seh mi woulda have pickney and dash yuh belly? Exactly. A dem deh friend deh yuh a keep. Plus a old man him bring it for, old grey back man at that. A leggo yuh fi leggo dem friend deh. So, a weh him a come back country so for tonight? Mi nuh know if she waan go later. So, alright, we see wah gwaan. Dat a nuh mi up, no. Yuh know seh yuh did catching. Tired, man. I waan go a hairdresser inna di day, girl, because mi see like how yuh inna braid, mi waan inna braid too, yuh know. When mi boyfriend a call. Hello? Hello, how are you doing? Mi deh bored, weh yuh a do? Deh, mi feel and wake up and mi mind just a run pon yuh, so mi just seh mi a call and find out weh yuh a do. Mi deh bored right now, sleep, mi soon go sleep. Nah, man, yuh nuh haffi do dat, man. What about mi tek yuh out today, we just go enjoy di day since yuh boring and mi nuh have nothing fi do then. Alright then, what time so? Like 5, 4:30? Well, anytime yuh seh, yuh know, 'cause mi ready all right now because mi just dying fi see yuh. Alright, 4:30. Why could be now? Or yuh get yuhself ready and sweep up and dem ting deh. Yeah, but mi done dat about 4:30. Alright then, so hurry up, do weh yuh a do, 'cause mi waan see yuh. Alright. So call mi when yuh ready, yuh hear? Alright. Yeah, mi not even like get nothing eat. Mi just a cool off and all dat, so I'm gonna go for the room. Just a minute. Alright, then when mi bathe and get ready, mi call yuh back, yuh hear? Alright. Boyfriend seh him a bring mi out. That's good. Wish mi did have a boyfriend to bring mi out too. No worries, mi soon find one. I know. It's in the time. Oh, wah inna mi eye? Something inna mi eye, yuh know. Something just catch inna mi eye. Every time when mi think bout yuh, mi just happy. Mi nuh know why. Mi feel yuh really love mi, yuh know. Yeah, yuh think so? Yeah. Browning. Huh? How mi look? Look nice. Look nice, the breeze a blow hard though. Yuh sure? Yeah, man. It's a good look. A yuh boyfriend dat a come? Mm-hmm. Hey, man, mi fix up yuh hair fi yuh. Ready, catch up early, man. Just not early. So, mi know we going. Why not some look good? I think about that corner. Mm-hmm. This must be, this must be. So, weh yuh seh, dat good? Alright then, yeah man, just show up about mi general. Alright. So mi look good? Good morning. Morning, morning. Good morning, man. Morning. Mek yuh see how mi look, yuh never answer mi. Yuh know yuh always look nice already. Yeah, man. Bye, Browning. Bye. Come on. Bye-bye, Papi. Alright. Close door, yeah, Browning? Alright. What a wicked girl, man. Feel like seh yuh can have dat bwoy deh fi long, alright. Browning. Browning. Yuh know seh time fi pay rent, fi pay part a rent deh. Yo, yuh know seh nothing nah too gwaan fi mi right now. I know wi boss nuh pay mi yet, yuh know, mi nuh know wah him a wait pon. But yuh nuh have no money can go and pay fi mi. Alright. Anyways, mi have piece a money yah. So, mi a go pay it. And yuh go give mi back, and yuh go give mi back half a it when I get pay, right? Man fi come fi money, yuh know. If yuh come fi it, yuh know. So, weh yuh get so much money from and yuh nah work? Well, yuh know seh mi have a loan agency weh I always borrow money from. Oh, yuh want a loan too? Yes, girl, so nuh must. A how dis work now? 'Cause mi woulda tek piece a money deh too, yuh know. Alright, mi go carry go deh and mi explain everything to yuh then. So, like, yuh know, yuh can pay anytime or is a deadline? Yeah, yeah. Mi pay anytime. Mi nuh know when mi go deal wid yuh, 'cause mi always borrow loan from him. So yuh nuh give him no ID or nothing, him just give it? Memba seh mi a good customer, so him nuh really worry bout mi. Him just give mi a loan. Mek mi feel di money. A long time mi nuh hold somebody money. Rolling haffi pay rent. Weh yuh waan feel di money for? Him man a come fi him money. Alright. Alright. Memba when yuh get paid, fi give back half a yuh money, yuh know. Yeah, man. A $40,000 dis, as yuh can see, and a 35,000 fi rent, right? So a 5